jo karambia gaek. Ah, indak tahu ado. Ah, kalau karambia gaek dipanjek baru. Kalau urang gaek? Ah, ndak buliah mamanjek, anu lah gaek. Ah, panjek lah karambia tu lai. Ayolah gaek. Panjek talu. Wah, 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 wah. Yo, mudo, bro. Kalau lai mudo, panjek tangah ambiak kota luar. Ah, di luar suruah mamanjek, jaleh ndak pandai mamanjek. Eh, tapi jiwa mudo dah. Buka-buka apa macam jalan buka. Ini lah. Ada malek tu anak kau. Manga deh, mandi. Dak, mamangkua. Tu manga namo deh? Mandi. Tu, manga deh. Mandi. Oh, iyo, salah tu, gaek. Ko mandi mah kau dak pakai kebasahan. Malu, ah. Yo, dah sunat lah. Yo, lu sunat, man. Tu baca namo lah. Dak. Mada, eh? Yo. Anak sia deh? Anak sinek, anak. Oh, anak sinek, sinek mada lu tu mah. Eh, lakeh kebasahan, ayo. Malu, ah. Yo, yo, Pak. Oh, ya dah, ya. Ado urang gaek, gaya mudo-mudo. Ado urang gaek, gaya Ah, mancari tukang iruik nan paliang hebat atau nan paliang santiang? Nan paliang, nan paliang hebat atau nan bisa? Kalau kita kenal lah, yang Hebat tu lah. Hanyo itu sudahnya. Nan paling, kalau nan paling hebat, tak ado doh.